Loja Seara, servisu hamutuk ho AIFAESA, halo destruisaun ba sasán liu prazu, konteiner ida, iha Tibar. Atividade destruisaun ne'e hala'o iha segunda-feira, loron 7, fulan Agostu tinan ne'e, iha lixeira Tibar. Reprezentante Loja Seara, Adelina de Jesus Quintão, afirma, sasán hirak ne'ebé expire mak hanesan ayam potong no sosis. Ida ne'ebé mak hanesan expire ona, hanesan ami presiza bá atu destroi mak hanesan 18 kilo country ne'e, iha 15 box, no mós 1.600 Seara ne'e ne'e, 16 dos, no mós sosis frango sul ne'e ne'e iha 30 dos, no mós iha na'an fahi, no mós iha ayam 1.300 barriga, no mós iha buat seluk-seluk ne'ebé mak hanesan kona-ba hamburger ne'e, mak ne'e mak ami presiza atu destroi tiha, tanba ne'e hanesan expire ona, ami presiza atu soe. Sasán sira-ne'e expire hahú sá tinan? Ne'e, foin daudauk mak expire iha, komesa iha fulan Maiu, ou fulan Abríl, Maiu agora ne'e. Ne'e mak ami presiza destroi tiha. Nune'e mós Xefe Seksaun Operasaun AIFAESA, Agus Martins, hatete, sasán hirak ne'ebé expire ne'e estok tinan kotuk ne'ebé tau iha armazén Loja Seara, depois parte Seara informa ba AIFAESA, no AIFAESA hamutuk ho Munisípiu Dili deside halo destruisaun ba produtu hirak ne'e iha lixeira Tibar. Liga ho produtu be ita halo destruisaun ida agora ne'e. Produtu husi empreza be Seara. Iha produtu nia data validade termina iha Dezembru tinan kotuk 2022 nian. Entaun, komu sira hatene produtu tinan kotuk ne'e, sira rasik mak konserva fatin produtu ne'e sira rai sira-nia armazén. I sira rasik mak informa mai AIFAESA hamutuk ho Munisípiu Dili para mai halo destruisaun. Entaun, empreza ne'ebé mak be halo pedidu mai ami liga ho produtu be estragadu ou be produtu expiradu sira-ne'e, ne'e mak foin be Seara ne'e. Só Seara. Sin. I kuaze produtu sira ne'ebé mak sira submete mai ne'e, iha 362 ne'e, dos ne'e, ne'e mesak maioria husi be produtu na'an de'it. Na'an hanesan be, maioria ne'e ayam potong, sosis, na'an fahi. Ida produtu ne'ebé mak AIFAESA prende, hanesan produtu be liu prazu sira-ne'e, por ezemplu, hanesan na'an sira-ne'e. Na'an sira-ne'e kuandu be AIFAESA kuandu hetan, kuandu nia kuantidade barak hanesan uluk iha ami esperiénsia hanesan iha be sira Litakul nian. Kuandu kuantidade barak, ami sempre halo koordenasaun empreza ne'e rasik, asegura sira-nia fatin, ami halo autoselajen. Bainhira to'o Dezembru ami halo destruisaun be ba produtu ne'ebé mak AIFAESA halo ne'e, ne'e mak ami foin destrui. No antes ne'e, Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Ekonómika Sanitária no Alimentár, AIFAESA, mós halo ona koordenasaun ho empreza Litakul, hodi halo destruisaun ba produtu ne'ebé estragadu. Reportajen Febriana dos Santos, Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.